Ad awn nml manik as ra tsgaddm lkas zund ɣwad ḥmmas n lbarnamaj n Blender. Afeɣ awn tga ttṣwira n ḍika. Ttṣwira lkas. Ifjjijn. Ssalamu ɛlikum. Azul aytma d istma. Ass-ad rad awn ncreḥ lbarnamaj n Blender. Hati. Ism-as Blender, ar istɛdal 3D, yaɛni tulatiyat labɛad. Rrusumat lli gan tulatiyat labɛad, yaɛni lli gan zund ṣṣaḥt. Lli gan waqiɛiya zeɛma zund lmunikat lli ma s ttinin. Lmuhim, Blender ad ar tskart ḥ Google lli gan tani barnamaj majjani, yaɛni iga fabur. Ar tktabt ḥ Google, iffeɣ-ak tcharjit. Tukan tcharjit, tstalit dark lPC, zat agi txedmt agudan. Lmajalat lli ɣa txdam ḥ Blender, igan, yaɛni, mnnaw ad gan. Ḥit matalan ad tessexdamt Blender ka ad tskart lmodel, yaɛni ad tɛdalt rrusumat, yaɛni, nɣayan, lli gan zund ṣṣaḥt, ad ten-tzzenzat i medden. Wala ad tskart ɣayad lgaming, niɣ d ad tskart rrusum lli gan 3D, lli gan zund ṣṣaḥt. Ɣan am wiga n Blender, iga zund 3ds Max, acku 3ds Max bahra ittichharn, walakin ntani illa s lflus, ɣwad ntani iga fabur. Ɣan iga lferq. Lmuhim. Nbdu, ad nɣ a sidi luqt nna ḥ la tkecmt, darnɣ a sidi xtad afay tili ɣwad lmus ḥ la tkecmt. Dark awwal ḥaja, xtali tsḥerrakt, tsḥerrakt a sidi, ar tsrust la souris f ɣid, ar tsḥerrakt ɣikad biḥurriya. Wala ar tsḥerrakt xtan lli ḥ tuẓẓumt, xtan lli ḥ tuẓẓumt lmaws, tanta ar sis tsḥerrakt biḥurriya. Wala xtad yaḍnin, dark xtad yaḍnin ufus, tantat. Xtad ar nas tudert. Ar daɣ tsḥerrakt s ṭṭariqa. Amma daɣ d Rebbi tskert kra lḥact, kra lxaṭa wala kra lɣalṭ, ad turit s contrôle Z. Zund ɣiklli bda, zund kulci lbaramij. Tumma daɣ tsḥerrakt s G. Matalan, ɣwad riɣ ad tsḥerrakt, ar tadrt f G, ar tsḥerrakt ɣikad biḥurriya. Tili darnɣ daɣ ttḥrik, xtad lbarnamaj ad bzzaf illa gis ttḥrik ḥasab littijahat, ɣiklli tsukkit ɣir darnɣ yan ittijah ism-as Z, ar ittekka fella, yan ittijah ism-as X, iga ḥemri, Z iga zerqi, ntan iɣ ar t-isseɣli sufella, yan ittijah yaḍnin wala tasga yaḍnin ism-as Y, iɣ tita tijrrut s usgan, matalan iɣ skreɣ matalan G waḥdut, ar tsḥerrak waḥdut. Iɣ skreɣ matalan G d zaid, ra yaqlay s uzdar wala fella. Skreɣ matalan G d X, ra ifettu imma s usgaya d imma s usgaya. Iɣ daɣ skreɣ G d Y, ra ifettu s usgaya wala s usgaya. Ay ḥaja ra s-tt-tsḥerrakt ɣ ammas n lprogram, ar tt-tsḥerrakt ḥasab tasga lli trit. Trit s tasga X wala Y wala ḥtta iɣ as skert matalan tdwir, trit ad t-tdwrt, ḥtta iɣ ra t-tdwrt, tẓart ad tskert tdwir, ad t-tdwrt s man jjiha. Jjiha n Z, neɣ d jjiha n X, neɣ d jjiha n Y. Ay ḥaja trit ad s-tt-tskert ḥ lprogram ad, ar textart iɣ trit ad textart, yaɛni maci bḍḍarura, walakin iɣ trit ad textart man jjiha s trit ad s-tḥerrekt. Iyyih. Idan ɣid darnɣ ammas-nt xtad curseur ad. Curseur ma tga xtad nttat. Xtad nttat luqt nna ra tskert kra n ccakl jdid, ar tsrust lɛalama ad ɣ lblaṣt lli ɣ ra d-ibayn ccakl jdid. Matalan ccakl ad riɣ ɣi, riɣ d Rebbi skreɣ nekki kra n ccakl jdid. Mati ra d-ibayn ḥ ɣi. Xtad yaḍnin, nttat ar tt-tsḥerrakt wala ar tt-tɛdalt kra n ttɛdilat, move, wala tklikit ɣika. Ar tt-tskart, ar tt-tsḥerrakt tanttat. S ṭṭariqa ad, iɣ ur trit kiyyin ad tsḥerrakt ɣir s lklavi, s matalan G X wala G Y ɣika. Tẓart ad tsḥerrakt s ssehum ad. Xtad daɣ tdwir, xtad ra k-tesdwar ccakl. Iɣ trit ad tesdwart matalan s tsarut. Wana tillan daɣ tisura lli tesdwart mn ɣir ɣikad bla tklikit ɣi. Yaɛni lixtiṣarat, acku lixtiṣarat ifulkin iɣ as nssent, ar fllak sserxun lxedmt. Sserxun ɣar mc ad as-tɛellmt dɣiya. La darnɣ xtad yaḍnin tanttat, la dar tt-tskart ɣayad. Nti xtad daɣ nttat, ar sis ssimẓit, ar sis aqlayt nnuɛan. Xtad transform ar akn kullu tsmuna. Ad Ad t tdwrt, ad t tdwrt, ad t tsqlit, walakin ar tɛnkct s ɣikad. Xtad yaḍnin stylo, ɣ ra tktabt kra wala. Xtad yaḍnin misṭara ḥaqqan. Xtad yaḍnin lli kullu igguran ar ak takka. Iɣ fell-as tklikit, hadi ar zwar txtart xta. Iɣ daɣ tudert f xta, ar txtart awal beɛda man ccakl trit ad t-tbnut, xtad ar ak tbnna s yat ṭṭariqa yaḍnin, naḥyat. Fell-as tudert ɣila ɣika, ɣila ɣika. Ar txtart ma ra tbnut ɣila d s ɣika, s ṭṭariqa yad ar fell-ak tssrxu cwiya. Iɣ dark illa lktart n ma tbnnat. Skr dar ɣikad matalan. Tssɣlit ɣika sufella, tklikit lmaws, hatin ibna yak, skr ɣila ɣika. Ar tḥerrakt ɣika, ar tsawgat ma is istwa ɣayan, is ur istwi. Lmuhim, ɣikelli s nniɣ ra turit tuɣur din skrt kra lɣarḍ, ar tskart contrôle Z. Zayed contrôle Z ar turit s llul. Kda ɣitta yan sshm meẓẓiy ɣida. Yan sshm meẓẓiy ikkan ɣida, iɣ fell-as tklikit, ar tbayn lxiyarat yaḍnin. Da darnɣ iɣ ɣar sis tdwart, ar tqrrbt beɛda s tuẓẓumt n lmaws. Tuẓẓumt n lmaws ar tqrrbt, ar tsbɛdt. Ok. Da darnɣ iɣ. Iɣ tklikit ɣilad f iɣ f ccakl, tklikit f iɣ, ad ar t-tdwart, ar tskart rotate. Iɣ yaɛni iga rotate, yaɛni tdwir. Ar t-tdwart. Darnɣ daɣ S, darnɣ daɣ S, ar tsmqqurt, ar tsmẓẓit. S S ar tsmqqurt, ar tsmẓẓit. Iɣ daɣ skrɣ matalan S lli huwa tkbir u ttṣɣir. Ar tsmẓẓit, ar tsmqqurt S, skrɣ matalan Z, hati ra ɣ issimɣur, ar ismẓẓi s jjiha n Z. Txdam ɣ win lklavi lɛadi, tskrt 1, 2, 3, 4. Ar ak d yakka ɣar bakur hada. Littijahat, ar sis ntsawgat ccakl. Matalan, ar tis tsawgat mn aflla, mn jjnb, mn tɣurdin, ila axirih. Rkzt f kra n ccakl. Trid ad trkzt f kra n ccakl, ar tadrt i nnuqṭa. Fell-as daɣ tudert, ad turrit s ɣikelli bda. Darnɣ Shift zayd F5. Ar k-id tsurri s lblaṣt lli ɣ tgaddat, luqt nna d iwi Ṛebbi tllit nɣ kra n ṣṣefḥa yaḍnin. Ad ur nettu belli darnɣ ɣid matalan ccakl hada ar dak tbayn nnafida-yad lli llan ḥ usga-ya. Ar kullu dark isittili lli llan ɣ wammas n tluḍa-yad. Matalan ccakl hati-d netta-ya. Lkamira hati-d, tanta iɣ fell-as tklikit, tanta tẓḍart as tt-tḥerrakt akken trit. Ta lkamira tẓḍart as tt-tḥerrakt akken trit, hati. Ta diɣ lkamira tẓḍart as tt-tkt ɣinna lli trit. Tlla darnɣ ḥtta lbula. Lbula tanta tẓḍart as tt-tḥerrakt akken lli trit, tanta s J. Nefs yaɛni ṭṭariqa, s J daɣ, man tasga trit as tt-tḥerrakt, X matalan, wala Y, swa tga lkamira, wala tga lbula, wala tga ccakl, ay ḥaja. Ad tḥdft ccakl, ar tadrt f X, tadrt nit f delete. Msḥt nit. Tida t-tsurrit. Contrôle Z tsurrit tidda. Usit-id ɣilad illa ḥ ɣid nra t-nsurri s tuẓẓumt mubacaratan. Ma tskart Alt J ar k-ifettu s lmuntaṣaf mubacaratan, hatin. Ar ifettu mubacaratan s tuẓẓumt. Iɣ trid ad tskrt kra n lmejmuɛa, fell-as tklikit f ccakl, tskrt M, ar tskrt New Collection. Zeɛma trid ad tɛdlt kra n lgrup. Yat lqaima tga tin n dduzan, lmateryal. Matalan ɣid dark location, yaɛni lmawqiɛ lli ḥ illa ccakl. Iɣ trid ad t-tḍebṭ, iɣ tuckit ɣid location, yaɛni lmawqiɛ n ccakl, ad t-taft ɣid illa iga naqis, yaɛni illa ɣ uzdar n ziɣ t-ikcem ḥ wakal. Ixṣṣa ɣid nskr nukni 0 bac ad d-iɣli sufella. Bac ad d-iɣli sufella, ɣila ɣid nktb 0, nskr entrée, ad iɣli-d sufella. Nefs cci rotation matalan, ɣila tskrt, matalan trid ad t-tdwrt kra n ddaraja muɛayyana, bac ad tḍebṭ, yaɛni wac kelli s ra iḍwr bḍḍebṭ. Ɣid scale, tanta scale iga-tt nit, ar t-id-tessusɛut, ar t-id-tesḍnit, dɣa. Iɣ tskrt ɣilad C, Z. Taqriban bḥal bḥal, ta S hiya scale. Ɣir as daɣ tḥbut ar daɣ tadrt i N daɣ tftu. Bṭabiɛat lḥal, ɣir tskrt kra n ccekl jdid, ar tskrt Shift A. Ar tskrt Shift A, ar txtart ɣid ma trit ad t-tluḥt. Plane hiya larḍiya. Lmuhim, larḍiya zeɛma zux nit lfayans wala. Ɣid daɣ kulci lackal. Manik as ad tɛdalt ntni lackal. Dark matalan trit ad tɛdlt matalan kra udm, ar txtart ccakl lli iqrrbn i udm. Trit matalan ad tɛdlt kra n ṭṭarru, ar txtart ɣid kra n ccakl lli iqrrbn i ṭṭarru. Ar txtart kra n lḥajt ɣid, ukan ar t tsgiddit, ar k tga ɣiklli trit. Yaɛni bixtiṣar. Tlla ɣid lqaḍiya yaḍnin, lweqt nna txtart ccakl, matalan ad nskr xtad matalan ssilinḍr, yak. Matalan xtad ssilinḍr hati. Ula s tklikit ɣi, ar ak takka kra n liɛdadat ɣi, ula tzmrt ad tẓrt. Hati. Ẓrt, ar ak tffuɣ kra n ttɛdilat f ccakl qbala d ɣaylli. Ẓrt. Yaɛni ḥtta zund ɣas ad tḥfḍt ay ccakl manik as ittbadal lweqt nna s tbadlt liɛdadat-ns. Nskr J matalan, ar t id nawi s ɣwa. Iɣ riɣ ad t id awiɣ matalan kiɣ iggi n ɣwad, ur ɣaylli, ur ak ittbayan is ittyamaẓ bḍḍbṭ ula walu. Nskr dɣiya. Is dis ilṣq ula is dis ur ilṣq, yak. Ar tackat s ɣid, dark ɣid lɛalama n lhint. Tfla s tklikit ɣiya, snap, ẓrit ɣila. Ɣid tura sul ittḥerrak zund ɣiklli. Ẓrit. Narju ar tskrt ɣid vertex. Tskrt ɣid snapping ɣid xtta. Ɛad tskrt da ɣid active elements. Ad ak tban ar itlṣaq zund ɣiya. Iɣ darnɣ llan mnnaw lackal, ad ntadr xtad zund ɣiklli bda, ar tajjit aḍad-nk f shift. Ar tajjit aḍad-nk f shift. Tklikit f ɣwad, tklikit da f ɣwad, ar fla kullu flas tklikit. Amma iɣ ra kullu flas tklikit s twalt, tadrt i A. A, ar kullu flas tklikit s twalt. Wa ay ḥaja tklikit flas ɣid, ar flas ar ak tbayan ta ɣid. Yaɛni ḥtta ɣid iɣ d ur bit tskrt contrôle ḥɣiqa, contrôle tklikit ɣid, tklikit ɣid, ar tn daɣ tsmunt ɣid. Iɣ trit matalan sin lackal trit ad tn tsmunt ad gin yan. Iɣ tn tḥerrakt, kullu tḥerrakn. Manik ad tskrt, tklikit f ɣwad, tklikit f ɣwad wis sin, tskrt nit akudan contrôle J. Contrôle J. Hati ar tggan ɣilad yan, hati ar tusit iga ɣilad yan. Iɣ d ur bit lkamira ula lbula laḥakt ɣid ur tt tufit. Nfs ṭṭariqa, rad daɣ tskrt shift A. Hati rad tẓḍart ad d tffuɣt matalan xtad lbula. Ula lkamira daɣ tẓḍart ad tt id daɣ tluḥt. Akudan tklikit flas nɣ ɣid ar ak tban. Nna tudrt i lkamira ɣid ar ak tban ma tumẓ lkamira ɣilad, ma tumẓ, tumẓ ɣid. Ẓr zwar lkamira ma ḥ tlla, ɛibad Llah. Ḥtta da ɣid ma tnllit. Ack da ɣid. Iɣ nudr ɣid. Mani tumẓ ɣida. Mani tumẓ, ẓrt ḥtta tḥerrakt ḥtta s J. Trit matalan ad tḥerrakt, ẓrt mani rad ak tumẓ. Iɣ tskrt J, Z, man tasga trit ad sis tḥerrkt. Ẓrt tura tskrt tantat R, yaɛni tdwir tantat lkamira bac ad tẓrt mani rad ak tumẓ lkamira. Ɣilli tumẓ lkamira, nttan rad, yaɛni ad tẓrt tffuɣt ḥ nnihaya. Yaɛni ɣad rad ak ittban ɣilad ki matalan iɣ d tffuɣt matalan ccekl ad ka ttṣwira, rad ak ittban nṣṣ ad ɣid lli tumẓ lkamira ḥ ɣid. Ɣir ɛlac lkamira jatni tga lmuhim. Ad sis tlɛabt ɣid bac ad tssnt mani tumẓ ma ɣilli. Ar daɣ flas tklikit bac lweqt nna ak tga zund matalan zund ɣika. Ar flas tklikit mn ɣid ar tsbɛidt, ar tsqrrbt lkamira. Ta lkamira ɣika. Ar tsbɛidt, ar tsqrrbt ɣika ɣila. Idan had lmarḥala lli igan lmuhim, ad tklikit f modeling ula ar tackat ɣid txtart ɣid edit mode. Ukan as zwar tklikit f ccakl, fa ad tackat ɣid tskrt matalan edit mode. Edit mode hiya jat nit lblaṣa lli ɣ tskrt ttɛdilat, lblaṣa lli ɣ tɛdlt ccakl, lli ɣ tɛdlt, ɣilli ra tɛdlt. Lblaṣa ɣid ma gis iga lmuhim bzzaf, huwa xtad kraḍt tillin ad lli llan ɣid, hati xtad ism-as vertex select, yaɛni ɣid ar tlɛabt ɣir s nnuqaṭ n ccakl, tiɣemmirin, tiɣemmirt n ccakl, as ad tlɛabt. Xtad yaḍnin tga, as ttinin edge select, yaɛni ar tlɛabt ɣir s sṭura-yad iburtuqalin illan ḥ jjnab ad. Amma xtad yaḍnin, ak tban ɣir mn ccekl-ns, ism-as face select, yaɛni ar tlɛabt s udem n ccakl, yaɛni udem ad n ɣid, neɣ udem ad usgayad, neɣ tuckit matalan s ɣid, ɣid ad txtart matalan nniqaṭ, ar txtart nniqaṭ ɣir lli s trit ad sis tlɛabt. Matalan trit ad tlɛabt matalan s xta, tjjt afus-nk shift, txtart tanqiṭ ad yaḍnin, ad txtart ɣir snat nnuqaṭ. Ẓr ɣilad as nskr matalan C, nskr C ɣilad. Ẓid ar t-tjbad ɣ trid s-tjbd akudan ula s kra sin k iɛjbn. Xtad ntta ar tlɛab s sṭur ɣiklli s nna sṭr. Xtad ar tkliki f sṭr mubacaratan kullu. Ula ẓid ɣila tklikit f move, ma ɣila d move ad ɣila. Ar txtart manik trid a s-tḥerrkt matalan. Nti, dɣa iɣ as tskrt ɣila dɣi kad, rani deg iskrt kra lfuti. Ẓrit, ha. Ṭṭuruq ad ɣila bac ad tssnt, ixṣa ad tssnt kul cakl. Iɣ as tskrt ɣikad ma rad ak d-iffeɣ. Maca akudan, smitu, iɣ ra tsgaddat kra, a fllak irxu. Darnɣ tin udem, ad tlɛbt taḥ s udem. Kli tsuggit ɣi udem ɣila d tlɛbt ɣi. Akudan udem ar tsḥerrakt ɣiklli daḥ trit. S ɣika. Matalan titsfuxt ɣika. Tin daɣ tskcmt s ugens. Uci nna trit ad t-tskrt. Ẓrad manik as d-iffeɣ. Lɛjin ṣafi. Ṭabiɛat lḥal, ad ukan d-ack s ammas n l-edit mode. Ar nttafat xtid zayd-nt ad extrude. Nukni ɣir ad nxtar ɣir sṭr, ɣa naf bal ur tban, bla nxtar lwajh, ha huwa udem. Nklikki ɣilad f udem, ad ar ak-ibayn l-extrude ba iskar. Extrude ar ickcam s ugens, ẓrit. Ula ar ittsffuɣ s berra. Illa darnɣ wad yaḍnin. Wad nttan daɣ, iskan nttan ixṣṣa zwar d ismmaɣ yan imik. Fad ad ak-yamẓ lblan-ns. Ẓrit manik iskar. Lweqt nna ɣilad iskr lmurabbaɛ, ɣilad tackd sɣid, tskrt-as extrude. Ar daɣ ikka yan lmunḍer yaḍnin fckal, zux tɛdlt kra uqadus. Sfuɣt-id daɣ iɣ trit. Trit akk ad tesseɣlit sufella dagi. Nɛdl ɣilad lbrika. Ɣad yaḍnin nttan, ati isem-as bevel. Bevel nttan, nẓrit ma iskar ntta. Ar ak-iskar ɣa nzud kra n tɣemmirt. Tlɛabt kis ccakl ad ak-iɣ tent kullu tḥfḍt mzyan. Darnɣ ɣilad yan lḥaǧt yaḍnin deg lmuhim bzzaf. Yan lḥaǧt yaḍnin deg lmuhim bzzaf hiya asṭarn dati. Ɣwad ar ak-itqessam ccakl. Diɣ tskrt ɣika, ar ak-itqessam, trid ad tqessemt matalan. Ar tqessemt ɣika, ad iqessem-ak-t. Ɛlac matalan trid kiyya ad tqessemt? Acku iɣ trid ad daɣ tssufɣt kra n ccakl, rni daɣ fell-as tadrt, daɣ fell-as tkliki-t. Tskrt daɣ matalan ɣwa. Ẓer daɣ tḥidt kra n ccakl yaḍnin, ẓer. Ẓer ɣad iɣli sufella, ẓer. Qrib ad nɛdl timezgida. Tlla daɣ lqaḍiya yaḍni. Iɣ daɣ nucka matalan s xtad nnuqaṭ, vertex, xtareɣ matalan nnuqṭa yad. Riɣ matalan kad qqneɣ ɣar nṣ n ccakl, ur riɣ ad kullu qqneɣ kullut. Ad tack sɣid, tadrt nit F, tadrt F, zayd ar ak-tṣennaɛ, iɣ tnnit ar ak-itqqen lblaṣt lli textart, nniqaṭ lli textart, ad ukan tadrt F ar ak-tibna mubacaratan. Ẓrit manik iga ɣila. Iqqen ɣar nṣ-ns. Tili darnɣ lḥaǧt yaḍnin. Matalan, sṭur-ad lli ɣ tqessemt ccakl. Nftarḍu matalan ki trid ad tskrt lilɣa, ur sul trid matalan tqessemt ccakl ɣid, wala ur trid ad ak-ibayn sṭur-ad ɣid. Manik ad tskrt, ar fell-as tklikit ɣika, ar zwar textart ɣid lixtiyar n sṭr, tackt sɣid matalan, tadrt i ɛalama. Tskrt nit ɣid dissolve edges. Dissolve edges. Bas kiki ad ifta sṭr. Sṭr ur sul ɣan illa. Yaɛni huwa d ɣilad kullu tiga ya udem. Ṭabiɛat lḥal ad ukan tklikit f kra udem, tskrt matalan xtad lmaws, ar ak-ikka nnaw lxiyarat, yaɛni ẓḍart n tskrt. Yaɛni ki kulci ar tjrrbt ɣir bac ad tssnt kul ḥaǧa ma tskr. U nfs cci iɣ tudrt i X nttan, ar ak-ikka mnnaw lḥwayj, yaɛni kulci ɣad nttan ar tjrrbt. Bac ad tssnt kul ḥaǧa ma tskr. Ɣid lqaḍiya yaḍni, iɣ tudrt matalan tanqiḍt ad ɣila. Tadrt daɣ tanqiḍt ad, tadrt daɣ tanqiḍt ad matalan. Nskr a sidi ɣika. Nskr ad merge vertices, yaɛni tjmiɛ. Ad tini is ra tent nsmunt ɣ tuẓẓumt, ad nsmunt ɣ mani. Nskr matalan ad first matalan. Ẓrit ar ak-ten-id ismuna s tanqiḍt ad, ar ak-ten-id itjbud, ar ak-ten-id ismuna. Darnɣ gis daɣ yan lblan yaḍnin. Lweqt nna tudrt i ɣid taqsim, awal ḥaǧa beɛda taqsim ad iɣ tudrt i xtad nɣi, ar ak-ittini is ra tqessemt ccakl. Awal ḥaǧa, idan tani ḥaǧa, tuckit sɣid, tskrt ma iga. Zun xtar xta, fad ad tklikit f udem. Matalan, riɣ matalan ki, matalan, Udm ad ɣila a kullu fllas klikiɣ ɣ jjiha an yaḍnin, bla ukan sḍwrɣ ccakl, ad t ukan sḍwrɣ, ad ukan klikiɣ ɣid sḍwrɣ, klikiɣ ɣid sḍwrɣ, klikiɣ daɣ-in. Ar ak issrmiɣ igan. Idan ad tklikit f udm ad, tklikit Alt. Ẓrt ar ak ittxtar kulci udmawn bcakl dairi. Akudan tẓḍart ad tskrt matalan. Ɣid ad tẓḍart kullu tlɛabt s jjiha yan kullut. Daɣ trit ad tẓrt ccakl manik iga ɣ ugns wala trit iɣ Rbbi dark mnnaw lackal kra ikcm ɣ kra. Tadit ḥrf Z, txtart wireframe. Ar ak d yakka ccakl s ṭṭariqa ad, ar t ittsaggat s ṭṭariqa ad, yaɛni kullu tsaggat ma illa ɣ ugns-ns. Bac ad t id daɣ tsurit, ad aɣ tadart krt solid. Ad Rbbi tlwnt, trit ad tẓrt llun, ar tadart ixtaḍ material preview. Nack is ɣid nskr matalan layout. Nskr-t layout bac ad nffɣ lblaṣt n ttɛdil, ad nẓr kra yaḍni. Nɛdl kra n lkas, kra n lkas n lmliḥ, kra n lkas n watay. Nskr Shift A, ad nack is ɣid a sidi, rad skrt a sidi cube nit. Ar tackit s ɣika. Nskr S E Z bac ad nsimɣur. Mbeɛd ar ntacka s lblaṣt ad. Illa modifiers. Modifiers hiya kra n lḥwayj ar ntzayad iɣ wad ar fllas skarn ttɛdilat yaḍnin. Waxxa ad nskr matalan ɣid modifier. Nack-it s ɣid nqllb s awad subdivision surface. Flas nkliki. Ar ak daɣ isbadal cckel, ẓrit, ar ak isbadal, ar tẓrat manik s trit ad tsbadlt, ar ak nskr ɣika daira. Ṣafi. C, nskr Z. Nskr ɣika cwiya. Ṣafi, ɣika ɣila mzyan. Ɣila. Ad nack a sidi, ad nskr edit mode. Edit mode ɣila, ad nack s ɣid, ra nxtar ɣid lawjuh. Nklikiɣ ɣid uflla, nkliki f udmawn. Qbl ad zwar nack s ɣid a sidi, nskr. Tad illa insert faces. Ad nskr. Ɣika ɣila. Zid. Daba mzyan. Zzugz-nni tɣwat s uzdar, sir, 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 sir. Ɣika. Nkliki f udm n ɣid lli illa ɣ uzdar, fad nsɣli ɣwa, nsɣli ɣwa s uflla. Ar k iga ɣika. Mumkin nftu ɣila s object mode. S Z. Mzyan. Nskr Control R, ad nawi ḥaja ismha a sidi torus. Ɣila a sidi rad nasi ɣwa. Okay. Nzr nskr ɣwa, da manik. Voilà. Nack, nskr. Hada nskr edit mode. Nxtar ɣid nnuqaṭ. Nxtar nnuṣ n ccakl ɣika. Ack id daɣ s usgad, nxtar daɣ. Nja daɣ nɣ shift. Nxtar daɣ tid usgad. Nskr nit akudan X. Nskr vertex. Hati nbit, nskr din mozilla. Tiḍan, yani, xs nqqn xta. Cɣil, nkliki f C. Bac ad nsmẓẓi tafust-nnes. Ila sukki, tras nusgid, iqdr ad nskr. Ɣika ad mzan. Ɣila ad nɛdl lkas-nni. Nkliki ɣika, nkliki fuɣ shift. Skert lqaḍiya. Ar ttikkit f ɣwad. Skert xtad. Skert shade smooth. Bac ad tsgiddit mzyan. Tackit s ɣwad yaḍni. Tikkit ɣikad skert shade smooth. Skert contrôle J, tigi ɣilad yan. Yan iga ɣilad. Hakkak. Idan nukni ɣila, haya ɣ nɛdl lkas. Ixṣṣa ad as nɛdl ma f itrus, nskr ɣika. Nskr shift A, nskr ɣika, nskr plane. Plane, idan ɣila nskr C bac ad tiɣzif cwiya. Nskr, nkliki f J, nawi-t s ddu n lkas-ad. Nskr as daɣ J, nskr C bac ad timɣur, sud. Bac ad tmeẓẓi cwiya. Nsbɛid cwiya s lmaws. Nkliki f J, nawi-t s tuẓẓumt n lkas. Nkliki s J, Z bac ad t-nzug s uzdar. Tili ɣ ddu-ns. Yaɛni ɣika ɣilad mzyan. Ɣilad nskr lkamira nẓr ma d aɣ yumẓ. Yumẓ ɣir J, tmẓ lkamira. Lkamira. Nskr ɣi J, as tasit. Ar skert ɣi, ar tt-tdwrt, tant ar skert tdwir. Kont lkamira ɣika, mbeɛd awin tasit s J. Snic s tɣlbaṣt lli trit, tamẓ lkamira. Sa nukni lkamira nra ad aɣ tamẓ lkas. Tklikit f lmurbaɛ, yaɛni tklikit f lkamira. Nẓa nskr R rotate. Bac ad tḥkmt mzyan s lkamira, nskrt lblan, nskrt lblan, tackat s ɣid. Sṭrad uzdar, yaɛni sṭrad rqnat ɣ lɛlama ɣika, tskrt ɣika. Skert ɣika, horizontal wala vertical split, ɣika tqsm ccaca. Nskr nukni vertical. Ɣika ttini mcka trit tamẓt ccaca, skr matalan mcka ṣafi. Ɣika tban ḥay. Iwa tban ḥay ɣika. Tqdrt ad tklikit ɣid kiya kudna f lkamira ḥay. Bac ad tssnt ma ak yumẓ. Ana kudna nsḥrrakt xtad ḥay. Nsḥrrakt kudna lkamira ḥay. Bac ad ak iban lblan mani rad tamẓt bḍḍbṭ. Ur ad ak igadda, ar tmẓẓt ɣir ccakl d xtan, bac ad ak igadda. Ufiɣ daɣ lbula ur tlla ḥay lbula. Lbula. Idan tackt s ɣid ɣika. Nskr nit daɣ shift A. Nskr nit light. Nskr nit trit tafukt, trit ɣaya, trit ɣaya, ma nskr lbula lɛadiya. Lmuhim, bnnisba lbula, tackt ɣir s ɣid. Ɣid kra nxṭi ɣi. Nskr matalan ḥay. Dukan tkt lbula ḥay. Tawit tis tama n ɣwad matalan. Ar tackt s lpower. Lpower ad rad intafa tinuqs. Sa zzit. Zayd as lpower. Njbut txtar bac as zzit mzyan. Ɣid ad txtart nnuɛ n liḍa'a. Askikit tasist. Mani ḥ trit ad tili lbula. Ɣika as 500 watt. Klikit fllas ɣid ɣila. Ẓrt as daɣ nasi, as daɣ nsḍur ɣika ad nẓr. Mani ɣa lbula. Nsgadda-as lbula, nsḍur. Ad ntacka ɣid shading. Tacka shading. Ar tqrrbt ɣid s lmaws. Ak itban ɣan mani ɣika. Ɣika, ɣika. Ar tqllabt daɣ bac ad iban lblan ɣid. Ar tklikit f ccakl ḥɣi. La as tggat llun dɣa. Ar tklikit, skrt ɣid, tklikit f ɣid new. Skrt ɣid lmaws, ar tqrrbt s lmaws, tuẓẓumt lmaws ɣika. Ɣid lbuṭun ɣid ḥṣr ḥ tsuga yunu. Skr ɣika. Hada ɣid lkulur, lkulur n lkas. Ɣad nskr ɣika. Trit mɣluq, trit mflul. Arkas azrqi. Aqna rit a ismrɣa lkas, tsurrit ɣwad kulci s uzdar. Bac a ismrɣa. Nga-s imikk n métallique. Métallique ɣwad trit kra n lḥajt tga zɣ lḥdid. As nzid imikk n ṭṭifuṛ. Lxir ad ismrɣa ɣilad, ẓrit. Ad ɣir tlɛabt ɣalad tgaddat. Tgaddat ar ka tufit ddikur lli k-iɛjbn. Cuf lkas ɣir ismrɣa. Ɣir d ɣwannaḍ n uzdar, ar daɣ fell-as tklikit ɣika. Tkert daɣ add new. Tantan tkt-as llun. Ṣafi. Aywa. Ad tackat, duqna ar tffuɣt. Duqna tgadda daɣ trit tffuɣt, tackat s render. Render, tskert nit render image. Ɣ lli tumẓ lkamira, lmurabbaɛ lli tumẓ lkamira. Hada lli tffuɣn ɣid ɣila. Trit yeɛni kuni ɣilad ɣwad nsgadda. Trit tban s ṭṭariqa ad. Ẓrit ɣid tban ɣilad. Lli ḥt llun, ar daɣ tackat matalan s ɣi. Ar tklikit f lbula, ar daɣ tlɛabt s lbula yad. Ar kiɣ tufit ki ddikur lli k-iɛjbn. Bac ad akk tgaddat lbula. Klikit ɣid f kamira. Tlɛabt akk dan ɣid s lbula. Hada lli lkas n ḥbada. Lkas n waman. Idan iɣ trit ɣilad ad iffuɣ ccakl s ismrɣa tnad lli gis illan ɣid, lli k-itban ɣid, ma ra tskert? Ad tackt ɣid s yat lklima ism-as rendering, yeɛni ixraj lɛamal, walakin maci ɣid ɣ fell-as nadr. Fell-as nadr ɣi. Ad tban ɣid rendering, ad tga render, ad tklikit ɣid f render. Ad tackt s lblaṣa lli ḥ illa render engine, zeɛma muḥerrik lixraj, yeɛni ixraj lɛamal, ad tbadlt xtad, tskert gis matalan cycle. Ar gis tskert cycle, matalan. Ukan cycle ntan ar k-ittawi lweqt. Ntan ar ittiẓi, walakin ar ak-d-ittffuɣ nnatija istwan. Ar ak-d-ittffuɣ nnatija istwan, walakin ar ittmaṭal cwiya. Ɣwad uhu, wad lli igan Eevee, ntan ar ak-ittsrbay, ar ak-d-ittffuɣ ɣayan dɣya, walakin ur ak-gis ttilin ttafaṣil zud ɣik lli tbayan ɣi. Ɣana igan lferq. Ɣid daɣ ar gis tzayadt ljawda, ljawda n, matalan, lɛamal lli tskert, iɣ lweqt nna t-tffuɣt, ɣ tskert ljawda-ns. Mnck a trit ad tg ljawda-ns. Ar gis tskert ɣuck nna trit 100, 200, ɣuck nna trit, lli ɣuck nna s tzayadt ljawda. Tga ɛaliya, ɣuck nna s ar imaṭl lweqt nna iskr ɛamaliyat lixraj, zeɛma rendering. Lweqt ad tsgaddat, ar tackat ɣid ad tskert image ɣika, tskert nit save as. Yeɛni ad tsjlt, iɣ trit ad tsjlt ttṣwira. Ar tackat ɣid ad txtart man ṣṣiɣa trit ad tsjlt ttṣwira. Yufa tskert ɣwad JPEG. Ṣṣiɣa n ttṣawr lli ticɣarnin. Ṣafi. Txtart ɣid ma d lblaṣt a trit ad gis tluḥt ttṣwira. Tluḥt-tt-in ɣ lli. Tskert nit ɣid ula dik save. Ad tffuɣ nit ɣ ttṣwira n ḍika. Ttṣwira n lkas. Ifjjijn.